Van a ver esto, usted me dirá la combinación que hay aquí entre el color verde y el blanco. Miren esa hermosura. Ustedes me van a decir que qué le parece el verde con la combinación del blanco. Ahí al fondo, flores. Dirán ustedes toda esta hermosura junta. Esto es una finca, mi gente, que queda en Llano Grande, Antioquia, Colombia, mi gente. Miren eso. Esperamos su comentario, que compartan. Hugo el Natural.